Kenyel tiang ngisi jamu, Mbok. Bat. Mbok. Tawang, Mbok, eh. Tuni ba di peken sebet bayun tiang, Mbok. Nepuk masyarakat, eh. Masyarakat jeg di peken to jeg lulu-lulu jeg awag ngentongan, Mbok, jeg sebet sajan keneh tiang. Raga sebenarnya sebagai generasi muda to harus bisa apa adané, Mbok? Apa? Apa sing dingeh, Mbok, majujuk, Mbok, sing dingeh, sing dingeh ajak masyarakat to kéné, men Mbok majujuk. Memilah sampah, Luh, memilah. Apa ané pilah kan konyang pato lulu asané to, Mbok? Kan ada sampah organik, sampah non organik, to mapilah, pang sing macampur. Ané kén madan organik to, nah? Ané organik ento sampah don-donan. Ané anorganik ento sampah plastik ané dadi daur ulang. Oke, itu berarti ya tepuk tangan. Ya mantap, mantap, mantap. Ya suksma, suksma, suksma. Nah, berarti raga sebagai generasi muda harus bisa memilah gitu, Mbok, harus bisa membangkitkan engkén men semangat masyarakat gitu tah modelné pang ngidang raga to apa ada melestarikan lingkungan gitu, dalam ekosistem gitu, jeg sampah plastik jeg makacakan gitu. Heeh. Saja to, Luh, lingkungan cantik tanpa sampah plastik. Ih, mantap. Mantap, no, mara mantap, Mbok.